Муус устар 27 күнүгэр 1922 сыллаахха Саха сирэ автономнай республика статуһун ылыммыта. Бу күҥҥэ ордук Нам улууһун Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо бэлэмнэнэллэр, сыллата манна республика общественноһа тахсан үөрүүлээх мунньах ыытар. Максим Аммосов аатынан Государственность музейыгар күн бүгүн күүстээх бэлэмнэнии үлэтэ барар. Олег Колесов салгыар. Саха Республикатын былааҕа тэлимнииргэ, ыраахтан ыҥырарга угуйарга дылы, тас өттүттэн киһиэхэ дойдуга тапталы, ытыктабылы киэн туттууну иҥэриэхчэ. Киирбит эрэ хараҕа хатанар былыргы кэмэ кэрэһэлиир сэргэ дьикти оҥоһуута тута болҕомтону тардар. Биир саамай былыргы экспонаппыт 1852 сылла. Бай Пестерикеп сэргэтэ буолар. Бу түбэ аттытыттан булан аҕалбыттара. Тахыыта сахалыы манна дылы. Сахалыы таххар. Ол кэннэ ол онно тахан баран нууччалыы буолар оло. Кириэстээх. Христианство саха иһирэй пигэтик киирдэ диэн икки христ икки итэҕэли холбоон оҥорбут сэргэлэрэ. 2002 сылтан тигинэччи үлэлиир музейга 5000 кэриҥэ докумуон, архыып материаллара, оччотооҕу кэмэ кэрэһэлиир мал-сал, научнай үлэлэр барыта орун-оннугар хараллан турар. Республика кэм хаамыытынан хардыыта история чахчыта буолан бу музейга түмүллүбүт. Максим Кирович Аммосов тус олоҕор уонна кини тус малыгар аналлаах муннукка 1934 сыллаахха Урал ГЭХин коллектива бастыҥ салайааччыга диэн анаан бэлэхтээбит чаанньыга итиэннэ Киргизияҕа үлэлээбит сылларыгар 37 сыллаахха бэлэхтээбит бу саҥа кинигэ илииһин арыйар быһахтара хараллан тураллар. Республика бастакы президенэ Михаил Николаев олохтообут үтүө үгэһинэн саха чулуу уола Максим Аммосов аатыгар сүгүрүйэн муус устар 27 күнүгэр правительство общественность тахсан үөрүүлээх мунньаҕы ыытар. Онуоха музей үлэһиттэрэ республика биллэр үбүлүөйдээх общественнай-политическай деятеллэр үлэлэригэр хаартысканан быыстапкаҕа кэпсиир үтүөгэстээхтэр. Холобура, Илья Егорович Винокуров сүүс баһылыгар аналлаах биһиэхэ манна инсценировка буолуо саха балаҕаныгар. Ону таһынан Ытык Сүбэ председателэ Люлия Николаевна Григорьева 75 сааһыгар быыстапкалаахпыт. Уонна бу соторутааҕыта турбут Василий Васильевич Никифоров күлүмнүү 105 сылыгар аналлаах эмиэ анал быыстапка холобура туруохтара. Чаҕылхай киһибит Аммоһа биһигин ыйаабыт сиригэр-уотугар республика салалтата күүс-уох ылынан саҥа санаалар, этиилэр, бырайыактар үлэҕэ киириэхтэрэ. Олег Колесов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.